Nos a simplemente hasi e escogencia di cera algun opleidingnan pa e prome aña, esey ke men den e eerste jaar nos no ta tuma studiante nobo, pero e tweede, derde, vierde jaar ta sigui draai como bezemjaren, como afbouwjaren, pa nos por renova e opleidingnan aki y presenta nan bek na augustus 2023. E tres opleidingnan ku a bin ter sprake ta apothekersassistent niveau 4, bouwkunde niveau 4 i werktuigbouwkunde niveau 4. I si bo mira di 2017, schooljaar 17, 18 pa 21, 22, e averahe di studiantenan ku ta wòrdu tumá den opleiding ta hopi abou. I si bo, aki rato mi ta mustra bo e slagingspercentage, e rendement di e opleiding aki tampoko no ta haltu. Werktuigbouwkunde mi ta para na dje un rato, e ta, ayer nos ta dialoga di esaki, e ta lógiko pasobra bo no tin un refineria. Mayoria di e trabounan di werktuigbouwkunde òf e profeshonnan ta den un refineria i bo no tinié. Dus outomátikamente e opleiding aki tabata grandi den pasado, pero awor aki el a bira hopi chikitu pasobra bo no tin un nesesidat di dje den e merkado. Si bo mira un rato abou, den e tabèl abou akinan nos ta menshoná e kantidat di studiantenan ku nos ta tuma pa aña. Anto si mi hasi e vergelijking, ban usa aña pasá, 21, 22, ta 654 studiante nos a tuma i si bo mira un rato kada un di nan ta representá ménos ku 4% di e total ku nos ta tuma pa aña, dus e tres opleidingnan aki. Tambe un dje cosa ku nos ta mará na dje, pasobra esaki ta richtlijnen ku nos ta mará na dje, ta bisa bo ku un grupo, bo no por forma un grupo si bo no yega na mínimo 10 studiante. Dus si ta sinku studiante so a meld aan, mi no por habri e grupo i outomátikamente e studiantenan aki lo wòrdu bisa hasi un otro keuze òf warda un aña mas te ora ku nos haya e kantidat sufisiente pa habri e opleiding. Examenresultaten, bosnan por wak atrobe, si bo kompará ku e sifrasnan anterior. E resultadonan aña pasá tabata un di e añanan mas malu ku tabata tin pa e opleidingnan aki. Solamente shete studiante a grado di apothekersassistent, ocho a grado di bouwkunde i kuater di werktuigbouwkunde. I abou mi ta mustra e kantidat total di API i atrobe representatief e ta entre 4 pa 5% kada opleiding ta lever af na e total grandi di graduadonan di e otro opleidingnan. Parti pa e werktuigbouw, bèrdat refineria no tei, pero e idea ta pa nos por bai inventarisá na e diferente industrianan kiko e nesesidat ta pa ku e área aki di werktuigbouw. Anto asina den e volgende tranche ku e otro aña aki augustus, nos dosentenan di werktuigbouw lo bai traha riba un BKD nobo ku ta fit riba e nesesidat di industria aktual ku nos tin pa ku e werktuigbouwers. Dus no ta signifiká pasobra nos no tin refineria ku nos no ta bai sigui ku nos werktuigbouw. Dus mi ke aklará esei hopi bon awe mainta. Aunke nos a skucha ayera di DPL ku ta bai habri solisitut pa trabounan pa LNG. E hasi un luna mas o ménos ku ta nifiká ku ta bai ta mester hende pa traha den e ramo aki pa e próksimo aña. I ta bai bin mas desaroyo tambe riba tereno refineria. Kisas esaki bo por da pa stimulá pa hóbennan studia esaki. Klaro, entonses nos ta habri pa tambe sinta na mesa, p'esei tambe nos a sinta ku siman pasá ku WAB di bouwkunde. Esei ta e werktuigorganisatie na Aruba. Sí, pero tambe nos ke sinta ku e área di merkado laboral ku ta bisa nos eigenlijk kita bo manpower planning pa e siguiente añanan pa nos tambe por speel erop, pa nos por wak kiko e nesesidat ei i tambe pa nos por brinda kuríkulo ku ta fit na e nesesidat ku Aruba lo bai tin mester e próksimo añanan.